Lokraik di'ak, lokraik manek ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa live streaming Ajénsia Tatoli IP nian. Hamutuk fali ho ha'u Agapito dos Santos iha programa entrevista eskluziva. Entrevista eskluziva ba edisaun ohin ita sei ko'alia kona-ba planu prioridade Prezidente Autoridade Munisípiu Lautém nian durante ninia mandatu. Tanba ne'e daudaun ne'e ka oras ne'e daudaun marka ona prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli IP nian iha Farol Dili, Prezidente Autoridade Munisípiu Lautém, Señór Mélio de Jesus. Loron di'ak ba ita-boot. Loron di'ak. Hanesan antes ne'e ita-boot sira akompaña ona katak husi Prezidente Autoridade husi munisípiu seluk mós preenxe ona programa entrevista eskluziva liga ho sira-nia planu prioridade ba tinan 5 la sala. Ba edisaun ohin nian ita sei preenxe ho prezensa husi Prezidente Autoridade Munisípiu Lautém nian, sei fó sai ba ita-boot sira kona-ba saida maka nia sei halo durante ninia mandatu. Prezidente, bele esplika uitoan hafoin ita-boot simu pose husi governu no durante ita-boot nia mandatu karik prioridade saida maka ita-boot sei fokus hodi dezenvolve munisípiu Lautém? Obrigadu. Primeiru, hakarak agradese ba Tatoli IP ne'ebé ke konvida Autoridade Munisípiu Lautém, tan oan ha'u nu'udar Prezidente Autoridade mai estúdiu Tatoli IP ninian, atu bele dada lia uitoan kona-ba saida maka Prezidente Autoridade halo depois de hetan mandatu, iha dia 5 de março 2024. Bem, ha'u depois de hetan pose iha dia 5 de março 2024, fulan 5 kotuk liubá, ha'u mai ho vizaun ho misaun ida. I katak ha'u-nia vizaun maka hakarak be oinsá atu promove Lautém ne'e atu munisípiu ida ne'ebé ke modernu, inkluzivu, no mós prósperu, ba dezenvolvimentu ida ne'ebé ke sustentável, no mós dezenvolvimentu ida ne'ebé ke bele pró ba iha povu ne'ebé ke mukit. Ida-ne'e mak ha'u-nia vizaun. Atu aselera ida-ne'e mak ha'u kontempla ba iha misaun katak ita tenke halo atendimentu públiku ida ne'ebé ke governasaun ida ne'ebé ke transparente, inkluzivu, no mós nakloke ba ema hotu atu envolve iha dezenvolvimentu munisípiu Lautém ninian. Husi ne'e ha'u hatuur mai iha programa lima importante. Ida maka dezenvolvimentu infraestrutura, ida maka dezenvolvimentu ekonomia, ida seluk maka oinsá atu hakbesik atendimentu públiku, liuliu administrasaun públiku ba iha ita-nia komunidade besik liu iha área rurál sira. Ida fali maka oinsá atu loke kampu de traballu ba ita-ninia ema sira liuhusi loke indústria pekenas ou makroindústria, UMKM, ba grupu sira iha munisípiu, nune'e mós investimentu ba setór produtivu sira iha munisípiu Lautém. Ikus oinsá atu promove igualdade ba jéneru ninian, liuliu oinsá atu preenxe partisipasaun feto iha aspetu oioin, nune'e mós ema ho defisiénsia iha munisípiu Lautém. Prezidente, ko'alia kona-ba ita-boot nia vizaun ida maka inkluziva, no ida fali maka atu dezenvolve Lautém ne'e sai munisípiu ida modernu. Ita haree liga kona-ba orsamentu dala ruma kada tinan ne'ebé Parlamentu aprova dala ruma ninia montante la tuir saida maka ita hakarak atu dezenvolve munisípiu Lautém. Karik sá maneira maka ita-boot uza atu nune'e bainhira ita-boot nia mandatu ne'e remata bele konkretiza duni saida maka ita hakarak? Di'ak, obrigadu. Pergunta ida ne'ebé ke mais pertinente. Sin, ita komesa governu sentrál hahú ona planeia para ita to'o ba iha desentralizasaun podér lokál. Daudaun ne'e foin iha kompeténsia rua ne'ebé ke fó ba munisípiu, ba kompeténsia administrativu, no mós kompeténsia ida kona-ba fiskál, finansiamentu alargada. Ne'e signifika saida? Ita ba orsamentu ne'ebé ke nasionál sei aloka ba munisípiu, sin, ita konsiente katak ne'e ladún boot. Ba tanba ita-boot sira hatene iha PDM ninian, PD Planu Dezenvolvimentu Integradu Munisípiu, itu la liu 3 milhões. Agora, mas ba ami, mezmu hanesan ne'e ke ne'e sufisiente ona para ita halo planu asaun anuál ida ne'ebé ke programa sira-ne'e direta, ki'ikoan mas diretamente ba iha ita-nia komunidade, ba iha ita-nia povu. Ne'ebé foin daudaun 2024, liuhusi PAA 2024, munisípiu Lautém hetan 7 milhões ba kategoria lima, saláriu vensimentu, transferénsia públika, bens servisu, kapitál menór i kapitál dezenvolvimentu, hamutuk 7 milhões, i konsege ita halo buat balu ona iha munisípiu Lautém, liuliu orsamentu ba kapitál dezenvolvimentu nian. Ita foin daudaun ne'e halo projetus ki'ikoan sira ne'ebé ke diretamente ba povu hamutuk 15. Infraestrutura bázika. Infraestrutura. Eskola, kampu, ba estradas, bee, no seluk-seluk tan. Ita komesa hahú ona. I ikus semana loron tolu liubá, ha'u komesa, ami komesa anunsia ona ba projetu ida ne'ebé ke sai preokupasaun komunidade Lospalos nian, Lautém nia oan sira, liuliu ba ikon Lautém ninian, ne'ebé ke sai mós ikon nasionál, kona-ba Lezia Bal. Ida-ne'e ami anunsia ona, ida hein de'it, uma tradisionál. Uma tradisionál. Hein de'it para atu bele asina kontratu. Prezidente, hafoin ita-boot asume kargu no ita-boot iha misaun sira ne'ebé ita-boot ohin temi ne'e, mais ou menus to'o oras ne'e ita-boot konsege, planu saida mak ita-boot konsege hahú implementa ona. No saida maka difikuldade, saida maka ita-boot hasoru bainhira ita-boot implementa ita-boot nia planu prioridade durante hafoin asume mandatu ne'e? Sin, obrigadu. Sin, depois de hetan mandatu, ba ho programa sira ne'ebé ke ami konsege munisípiu Lautém hala'o. Com certeza ke iha terrenu ami hasoru difikuldade uitoan. Por exemplo, em termos de kestaun aprovizionamentu, tanba lei rejime jerál aprovizionamentu ne'ebé ke ko'alia kona-ba planu dezenvolvimentu integradu munisípiu, dala ruma lei sira-ne'e seidauk harmoniza mai ho lei revizaun, lei ezekusaun orsamentu, LEO. Ida-ne'e maka harmonizasaun ba lei ne'ebé dala ruma fó vantajen ba ami, la fó vantajen ba ami atu ezekuta projetu sira-ne'e ho lalais. Tanba ita-boot sira hatene ami hetan pose iha Marsu, agora hela de'it fulan lima de'it, ita-nia taxa ezekusaun orsamentu ne'e tenke taka iha fulan Dezembru. Tanba ne'e maka ida-ne'e fatór ida ne'ebé ke bele fó dezafiu ba ami oinsá atu implementa projetu sira iha PDM nia laran. Segundu, iha mós ita-nia komunidade sira ne'ebé ke iha terrenu dala ruma ita implementa, por exemplo, infraestrutura, projetu infraestrutura iha baze, wainhira antes konstrusaun ne'e la'o, sira nunka mai complain ka ou hato'o sira-nia preokupasaun katak fatin ne'ebé ke ita atu konstrui ne'e pertense ba rai privadu ka rai heransa ninian. Maibé depois de ita halo konstrusaun maka foin sira mai halo keixa, foin mai halo reklama dehan katak ne'e rai ami-nian. Ida-ne'e mak sai preokupasaun, problema uitoan iha terrenu. Mas, em geral, ida-ne'e maka dezafiu ne'ebé ke prezidente autoridade tenke foti, oinsá buka meius atu rezolve situasaun sira. Ko'alia kona-ba harmonizasaun lei, hanesan lei ezekusaun orsamentu ho lei ida ne'ebé ohin Prezidente temi ne'e karik ninia armonizasaun ne'e, ita-boot, hafoin ita-boot sira hasoru iha prosesu ezekusaun karik informa ona mai governu nasionál nune'e bele armoniza ka oinsá. Karik se lei ne'e mak labele armoniza, ninia impaktu maka ezekusaun tarde ba orsamentu ne'ebé aloka ba munisípiu ne'e. Sin. Ami informa ona i grasas a Deus, liuhusi Diresaun Jerál Planeamentu i Finansas, Ministériu Estatál, bainhira bá iha munisípiu Lautém, ami diskute kona-ba asuntu sira-ne'e i mai iha reuniaun PAA, Planu Asaun Anuál 2025 ninian, no mós iha tetu orsamentu ba 2025 nian, ne'e mós ha'u tau kestaun ida-ne'e, ha'u rasik tau kestaun ida-ne'e iha reuniaun nia laran, i Diretór Jerál ba Planeamentu i Finansas Ministériu Estatál, no mós Diretór Jerál Desentralizasaun ba Governasaun Podér Lokál aseita, para se iha setembru depois de Amu Papa fila, vizita Amu Papa hotu tiha, ita sei halo diskute kle'an liután kona-ba armonizasaun lei ne'e para atu bele halo alterasaun no revizaun ba lei rejime jerál Planu Dezenvolvimentu, PDIM ninian. Integradu. Integradu munisipál, munisípiu nian. Jadi ita atu halo revizaun no alterasaun iha artigus balun, por ezemplu, ha'u halo ezemplu ida, iha ne'ebá temi kona-ba 10% husi plafon anggaran ne'ebé ke bele iha abnormál iha 10% ho abnormál iha 5%. Ne'e iha lei aprovizionamentu tenke kestaun koloka kedan iha rekizitus ba iha dokumentus bainhira halo prosesu procurement, aprovizionamentu ne'e, kompañia sira tenke, ida-ne'e ita nakloke ba públiku, ha'u hanoin ida-ne'e ita tenke ser haree fila fali, no mós durasaun 90 dias ba avaliasaun hahú husi prosesu inísiu to'o anunsia dokumentus ne'e. Terseiru, ko'alia kona-ba levantamentu orsamentu 35% ba kompañia kategoria A, no 20% ba kompañia kategoria B. Ida-ne'e mós ita tenke ser haree fila fali, tanba lei ezekusaun orsamentu la mensiona, ne'e la prevee, mas lei espesiál ba rejime espesiál be desentralizasaun, dezenvolvimentu integradu munisipál. Ne'e prevee ida-ne'e. Ikusliu, mós ko'alia kona-ba envolvimentu ADN ba iha prosesu avaliasaun ba projetu sira-ne'e. Ida-ne'e ita tanba agora rejime jerál, rejime espesiál ba PDM nian la ko'alia ida-ne'e, mas iha lei balun ko'alia kona-ba envolvimentu ADN nian. Prezidente, ko'alia kona-ba programa dezenvolvimentu integradu munisipál hanesan ohin Prezidente dehan, tenke tau, iha lei ne'e mós dehan katak pursentu 10 ba kompañia kategoria A ho B ne'e. Ne'e ninia signifikante ne'e saida karik, tanba sira implementa projetu di'ak maka tenke tau sira pursentu 10 ba kategoria A ka B ka oinsá, Prezidente? La, iha lei hatete hanesan ne'e. Plafon anggaran ba prosesu aprovizionamentu nian. Por ezemplu, kompañia ida hakarak atu mai sosa dokumentus ba projetu ida, konkursu ruma. Konkursu ruma, ne'e 10% abnormál, bele di atas no 10%, bele, ou di bawah 5%, bele. Mas ne'e ita nakloke. Ne'ebé ke, quer dizer ke kompañia sira ne'ebé ke merese nia iha kapasidade, nia bele mai ho penawaran ida-ne'e tanba ita nakloke tiha ona. Mai ho penawaran ida ne'ebé ke bele fó liu husi 10% ne'e, hanesan abnormál, mas ita la garantia ninia projetu obra sira ne'ebé ke sei la'o nia kualidade. Ida-ne'e. Tanba ne'e mak ba ita, pursentu ne'e ita iha nafatin, mas ne'e segredu owner project ninian. Por ezemplu, governu maka sai na'in ba para projetu ne'e ninian para nia kaer ida-ne'e mak hodi evalua ba dokumentu kompañia sira ne'ebé ke submete dokumentu hodi konkorre ba iha projetu sira-ne'e. Ida-ne'e. Mas agora se lei ne'e fó dalan para ita nakloke, entaun la iha segredu ona. La iha segredu ona para ita atu be oinsá projetu na'in ne'e halo avaliasaun ba kompañia sira. Kompañia sira. Prezidente, iha rejime lei programa dezenvolvimentu integradu munisipál ne'e mós dehan envolvimentu ADN. Ita haree ba realidade durante implementasaun PDIM ne'e, Programa Dezenvolvimentu Integradu Munisipál ne'e. Ho envolvimentu ADN no mós ho kritériu sira ne'ebé ohin mensiona ne'e. Saida mak ita-boot sira hasoru, hanesan dezafiu saida mak ita-boot sira hasoru iha implementasaun liga ho rejime ka lei sira-ne'e? Sin, por ezemplu, foin daudauk depois de ami hetan pose, iha dia 5 de março de 2024, projetu, 15 projetus ne'ebé ke iha tama ba iha PAA 2024 nian ne'ebé ke ami atu implementa, depois de ami halo konkursu, submisaun de dokumentus liuhusi technical proposal ou financial proposal husi kompañia sira ne'ebé ke iha, ami iha dilema ida. Hakarak dehan katak ita tenke hetan avaliasaun husi ADN, mas no fim, ida-ne'e maka ami lori mai to'o diskute iha nivel asesór jurídiku ministru ninian, i no fim, ami fó dalan ba ami katak lei espesiál. Lei espesiál mak utiliza, tanba ne'e mak ami uza lei espesiál PDM ninian, ne'e katak la presiza verifikasaun husi ADN. Ida-ne'e komesa la'o ona i ida-ne'e mak prosesu sira komesa ita hahú, ita konsege implementa 15 projetus ne'e, agora ho hamutuk ho projetu husi Ajénsia Dezenvolvimentu sira hanesan UNDP, três projetus, tanba ida-ne'e UNDP mós tenke liuhusi prosesu PDM ninian, uza lei PDM ninian maka atu halo prosesu avaliasaun ba dokumentus. Prezidente, kompañia sira ne'ebé atu konkursu iha programa dezenvolvimentu integradu munisipál sira-ne'e, ne'e iha lei ne'e fó de'it dalan ba kompañia sira iha nivel munisipál ka ou lo fó mós oportunidade ba kompañia sira husi nasionál ne'e atu envolve iha konkursu ne'e, ne'e bele, sira bele implementa. No oinsá prezidente, hafoin ita-boot asume kargu, oinsá ita-boot nia observasaun liuhusi avaliasaun dokumentu sira, kapasidade kompañia sira atu kaer obra sira iha munisípiu Lautém ne'e oinsá? Obrigadu. Iha lei PDM iha hatete katak kompañia sira ne'ebé ke hakarak kompete ba iha projetus governu nian liuhusi PDM, kompañia ne'e tenke rejista iha munisípiu liuhusi pré-kualifikasaun. Husi pré-kualifikasaun ne'e maka orsida ekipa husi munisípiu ninian ida-idak bá halo verifikasaun de dadus, verifikasaun sira-nia eskritóriu, sira-nia ekipamentu, halo avaliasaun ne'e mai para atu determina atu katak kompañia ne'e merese ba iha kategoria ida ne'ebé. Kategoria A, kategoria A ne'e atu kaer obra husi 150 milhões ba kraik. 150.000 mai kraik ne'e kategoria A, ba kategoria B ne'e 150.000 ba leten. Ho projetu sira ho valór sira hanesan ne'e. Ne'ebé ekipa husi munisípiu mak sei avalia liuhusi mekanizmu pré-kualifikasaun, tanba ne'e lei maka prevee. Maibé, se karik kompañia sira-ne'e la tuir pré-kualifikasaun maka lei mós hatete katak sira labele iha direitu para atu tuir konkursu ba iha projetu sira iha ámbitu PDM ninian. Ne'e maka nu'udar prezidente autoridade, ami konvida kompañia sira hotu ne'ebé hakarak tuir obras governu ninian liuhusi ámbitu PDM ninian, bainhira autoridade loke konkursu ba pré-kualifikasaun nian, ita-boot sira bele prepara imi-nia dokumentus, prepara imi-nia ofísiu tuir kritéria ne'ebé ke iha para ita-boot sira bele iha oportunidade hodi partisipa ba iha konkursu PDM ninian. Agora, ohin pergunta sira tuir dehan kapasidade. Kapasidade. Kapasidade, ámbitu be objetivu governu ninian para PDM ne'e entrega mai iha munisípiu ne'e ho objetivu prinsipál ida maka atu eleva setór privadu sira-ne'e bele avansu. Tanba ne'e maka la taka dalan ba setór privadu sira, ba kompañia sira ne'ebé ke foin moris, mós bele kompete. Problema fila fali ba kompañia ida-ida. Sira hakarak aproveita oportunidade ne'ebé ke governu fó ne'e, kapasita sira-nia, liuhusi sira-nia jestaun ho manajementu ida ne'ebé ke di'ak para sira bele kompete ho ninia maluk sira ne'ebé ke ho kapasidade finanseiru ne'ebé ke sufisiente ona ou bele liu ona ne'e ka lae. Maibé governu nia objetivu finál maka primeiru hakarak eleva setór privadu sira iha ámbitu munisípiu ninian para atu sira bele mós hasa'e sira-nia kapasidade atu bele moris, bele la'o hanesan ho kompañia boboot sira seluk-seluk i tantu nasionál no internasionál. Ida-ne'e prinsípiu governu ninian. Ekipa ne'ebé envolve iha prosesu loke prosesu avaliasaun dokumentus ba kompañia sira-ne'e, ne'e husi autoridade munisipál de'it ou envolve mós diresaun seluk? No to'o oras ne'e mais ou menus husi munisípiu Lautém ne'e rejista ona kompañia timoroan sira ne'ebé eziste iha Lautém ne'e mais ou menus hira ona maka iha kapasidade atu bele kontribui ba dezenvolvimentu liga ho implementasaun projetu sira iha Lautém ne'e? Agora, ekipa avaliasaun ne'e mak bolu dehan Komisaun Avaliasaun Munisipál. Ba rua. Ida ba kapitál dezenvolvimentu ninian, ida fali ba kapitál bens servisu kapitál minór ninian. Agora, ekipa ne'e prezidente autoridade maka nomeia. Prezidente autoridade mak nomeia husi diresaun hotu-hotu iha munisípiu Lautém, diresaun servisu munisipál sira, i prezidente tau konfiansa ba ema sira ne'ebé ke iha merese, ema sira ne'ebé ke iha kapasidade para atu jere prosesu sira-ne'e, iha prosesu avaliasaun dos dokumentus, ida-ne'e prezidente mak nomeia. Tuir lei aprovizionamentu ninian, no tuir lei PDM ninian. Segundu, iha mós, depois de avaliasaun, ekipa ne'e halo avaliasaun tiha dokumentu sira-ne'e, la serta-merta dokumentu sira-ne'e maka loos ona para atu halo anúnsiu, lae. Hotu tiha iha munisípiu, dokumentu sira-ne'e sei lori mai hotu iha estatál, Ministériu Estatál, liuhusi Diresaun Nasionál, Diresaun Jerál Planeamentu i Finansas, ekipa sira iha planeamentu maka halo sertifikasaun, legaliza tiha iha nasionál, fila fali ba fali iha munisípiu maka foin autoridade munisípiu uza ninia kompeténsia atu deside kompañia ne'ebé merese atu manán ba projetu ruma. Ida-ne'e. Legalizasaun ne'e mai fali iha nasionál, depois fila fali ba mak prezidente foin deside sé mak manán, ida-ne'e. Agora, ida tan, ohin tuir dehan perguntas nia. To'o oras ne'e mais ou menus, kompañia. Kompañia hamutuk, agora daudaun iha munisípiu, kompañia hamutuk 20 mak rejistadu iha, tuir pré-kualifikasaun, ba kategoria B nian, ba kategoria B nian hamutuk kompañia neen, ba kategoria A hamutuk kompañia 14. Totál hamutuk 20 maka rejistadu iha munisípiu i pasa iha prosesu pré-kualifikasaun. Ita ko'alia kona-ba dezenvolvimentu munisípiu Lautém nian durante ita-boot nia mandatu, konseitu dezenvolvimentu munisípiu Lautém nian, ida ne'ebé maka modelu hanesan ne'ebé maka ita-boot hakarak atu implementa durante ita-boot nia mandatu ne'e, liga iha liuliu iha área sira, área oioin sira ne'ebé iha hanesan área edukasaun, área infraestrutura, no mós área sira seluk tan. Sin, atu hatete de'it katak iha prioridade ba dezenvolvimentu iha munisípiu Lautém. Iha konseitu dezenvolvimentu ida primeiru dezenvolvimentu ekonómiku tuir área potensiál, potensialidade ezistente. Liuliu iha setór agrikultura, turizmu, peskas no pekuária. Ne'ebé ita identifika área potensiál sira. Segundu, ita investe orsamentu ba munisípiu ba área sira-ne'e. Terseiru, asegura área potensiál sira-ne'e husi planu setorál sira, i fó formasaun no kapasitasaun ba iha setór agrikultura, turizmu, peskas no floresta i pekuária, ba ita, i organiza no orienta ba produsaun agríkola tuir demanda, nesesidade merkadu ninian, minimiza área produtivu, maksimiza área produtivu sira-ne'e, husi tanba iha setór agrikultura ita ko'alia kona-ba, por ezemplu, natar. Lospalos iha potensialidade ida ne'ebé ke boot la halimar. Maibé iha hektares barak mak ita la utiliza. Iha área kultivu barak ne'ebé ke ita la. Ida-ne'e mak ita tau prioridade para atu maksimiza ida-ne'e. I promove no dezenvolve área turístika sira iha munisípiu. Ne'e konseitu ba dezenvolvimentu ekonomia ninian. Ne'e mak ha'u ohin ha'u temi ne'e. Foin daudauk ami aprezenta mai iha agrikultura ho turizmu. Nu'udar setór produtivu iha munisípiu Lautém. Maka, primeiru, se ita tenke muda ona ita-nia konseitu agrikultura ne'e husi sistema tradisionál ba iha sistema modernu, liuhusi industrialisasi pertanian no industrialisasi pariwisata. Tanbasá? Ita-nia inan-aman sira-ne'e agora tama ba idade non produtivu. Produtivu. Sira, depois de sira, joven sira foin tama ba usia produtivu. Hahú 16 anos mai to'o usia produtivu ne'e, sira lakohi tama ona natar. Sira hakarak buat ida instan. Hakarak bá langsung hetan osan. Entaun, área produtivu sira ne'ebé ke ita atu prodús ba, liuliu ba seguransa alimentár, por ezemplu, ba agrikultura nian, la la'o. Tanba ne'e maka munisípiu Lautém konvida, horibainrua iha jornada orsamentu iha Sua Exelénsia Primeiru-Ministru nia ko'alia katak tempu to'o ona fó konfiansa tomak ba setór privadu para atu kelola ita-nia setór pariwisata ho setór agrikultura, liuhusi industrialisasi pertanian ho industrializasaun pariwisata. Sé mak iha natar, nia bele kompañia mak kelola, nia bele sai, nia bele kontratu ho kompañia ka sosa ka, ne'e depende mekanizmu sira halo, i bele sai mós traballadór ba iha ne'ebá para nia manán osan dobel. Se nia rai iha, nia fó aluga, i nia sai traballadór iha ne'ebá, manán osan dobel. I joven sira agora gosta mak hanesan ne'e. Sira hakarak bá para servisu, hetan osan, la'ós bá para bá kuda, depois mai kolleita, mai halo saida, depois prosesu naruk sira prosesu naruk. Ne'e joven sira agora lakohi ida-ne'e. Tanba ne'e mak ita hakarak muda. Só ida-ne'e, sé mak halo, setór privadu. Governu mak halo, governu só bele apoiu liuhusi saida, fini, saida, pupuk, ida-ne'e. Mas husi setór, dudu setór privadu sira komesa tama ona ba iha área produtivu sira. Prezidente, hanesan ohin prezidente dehan atu dudu dezenvolvimentu, dezenvolve ekonomia iha Lautém, ida maka área produtivu hanesan turizmu no mós área agrikultura. No ohin prezidente dehan oras ne'e daudaun ema barak lakohi halo ona natar to'os no abandona área produtivu sira. Mais ou menus to'o oras ne'e karik, husi munisípiu Lautém, depois de ita-boot asume kargu, karik iha dadus estatístika, mais ou menus, agrikultura hira maka to'o oras ne'e sei mantein halo natar. No produtu saida maka potensiál liu iha Lautém hodi halo produsaun barak liu, ne'e pergunta segundu. Pergunta terseiru maka se karik ita-nia agrikultór, ita-nia populasaun iha Lautém lakohi tama ona to'os, Saida mak ita-boot esforsu atu nune'e bele halakon tiha mentalidade sira hanesan ne'e? No esforsu saida maka ita-boot sei halo ho setór privadu atu dezenvolve setór agrikultura iha Lautém, hodi konkretiza saida mak ita-boot hakarak hanesan ohin? Di'ak, ha'u la iha serteza, ha'u la lori dokumentus ho serteza kona-ba estatístika ita-nia agrikultór totál hira maka sei ativu halo natar ne'e. Mas ha'u só fó em jerál de'it katak foin daudaun ita hahú ona demo plot ida kuda haree iha Iliomar, hamutuk 45 hektares. Hektares. Ita koleta ona 34 hektares iha Luru. Ita koleta ona. I foin daudaun husi Kámara Komérsiu Indústria, CCI nasionál servisu hamutuk ho CCI munisípiu, koleta mós 4 hektares iha Luru, iha suku Afabubo. Ita iha, se ha'u la sala, iha munisípiu Lautém, tanba ha'u la lori dokumentus ne'e, ita por volta de 1864 hektar ba ita-nia área produtivu liuliu ba haree. Ita iha 874 hektares ne'ebé ke la utiliza. Reabandona. Reabandona. Quer dizer que husi totál área 1700 lebih ne'e, maioria, 50% husi ne'e ita la utiliza. Tanba ne'e mak ohin ha'u ko'alia katak ita presiza hamutuk, servisu hamutuk governu, servisu hamutuk ho setór privadu, atu dudu setór privadu komesa hahú ona para atu kelola atau esplora ita-nia área produtivu sira hanesan natar ne'e. Mekanizmu saida mak ita bele halo? Governu fasilita. Fasilita liuhusi saida? Primeiru lei. Lei ne'e saida? Pembebasan lahan ne'e tenke klaru. Katak rai ne'e, rai Estadu nian ka, rai privadu. Ida-ne'e tenke klaru. Ne'e para investimentu, investór sira, setór privadu ne'ebé ke hakarak investe ne'e, sira mós barani. Tanba sira lakohi hakarak bá investe, bá tau osan ba iha ne'ebá, depois ikus mai dehan, oh, ne'e rai Estadu. Rai privadu, rai ema nian, ida-ne'e. Problema boot mak ita-nia, ita enfrenta mak ida-ne'e. Ne'e servisu governu nian. Primeiru, estatutu rai ne'e tenke klaru, ne'e para komesa ema barani para atu investe. Liuliu ba investimentu iha área produtivu sira hanesan natar. Segundu, se ida-ne'e rai privadu, oinsá, hanesan ohin pergunta sira, oinsá para sira ne'ebé ke agora lakohi ona halo natar ne'e. Ita tenke liuhusi saida, kampaña nasionál ho sosializasaun kona-ba oinsá ita atu hasa'e seguransa alimentár iha ita-nia nasaun. Liuliu, iha ha'u-nia mandatu iha munisípiu Lautém, pelumenus ita labele sufisiente fornese ai-han ne'e ba iha nivel nasionál, mas dentro de munisípiu ne'e ita bele kobre ona para ita hamenus ona dependénsia fornesimentu ai-han husi rai-liur ou husi munisípiu seluk mai iha munisípiu Lautém. Tanba munisípiu Lautém potensiál tebetebes ba ida-ne'e. Só ke agora ita komesa servisu haka'as an ba. I ha'u komprometidu, iha ha'u-nia mandatu, oinsá atu servisu hamutuk ho setór privadu sira, nafatin kontinua sosializa ba ita-nia komunidade, liuliu estensionista sira, foin daudaun ita-boot sira lembra, iha semana kotuk liubá, semana rua liubá, ha'u fó pose ba xefe departamentu sira iha agrikultura, liuliu ba estensionista sira ha'u fó ha'u-nia be tekanan ida ba sira katak, ba estensionista hamutuk 34, mas menus ona 4, hela de'it 30. 30. Tanba ita hakarak suku ida, estensionista ida. Ho objetivu ha'u hatete ba sira, imi tenke sai hanesan uluk Indonézia nian ne'e, PPL ne'e, sira iha kebun percontohan, sira iha be kantareiru ida ne'ebé ke bele hatudu para atrai, sai ezemplu. Sai ezemplu para atrai be komunidade, atrai ita-nia agrikultór sira-ne'e bele halo tuir. Mas agora ba ida-ne'e, durante ida-ne'e laiha. Ha'u haree estensionista la halo ne'e, mas iha munisípiu Lautém ha'u hatete tiha ona ba sira, ha'u bainhira halo inspesaun mendadak ba iha suku maka estensionista sira laiha. Be kebun percontohan ka ou kantareiru ida ne'ebé ke sai ezemplu ba ita-nia komunidade, ne'e kuidadu. Dehan ha'u-nia mana, ha'u hatete kedas iha bainhira sira hetan pose. Aleinde natar, tanba ita haree Lospalos ne'e rai-luan, rai produtivu bele kuda batar, no produtu seluk tan. Durante ita-boot nia mandatu, oinsá ho produtu seluk ne'ebé sai mós potensiál, rai ne'ebé produtivu iha Lautém bele kuda? Sin, ita iha ne'ebá iha setór perkebunan. Ita ko'alia kona-ba selain agrikultura ba iha setór be agríkola hanesan natar, ita mós iha perkebunan ne'e ke boot, por ezemplu, ba kamii, ba nuu, foin daudauk, Ailo hasoru ha'u, ami diskute ona atu oinsá atu halo híbrida ba ita-nia nuu sira tanba, ita-boot sira imajina, iha Lospalos ne'e hampir uma-kain ida sira iha nuu. Iha nuu hun ida rua iha sira-ninia uma oin. Agora, oinsá atu ita atu utiliza ida-ne'e, maka ha'u servisu hamutuk Ailo, ha'u ko'alia ona ho Ailo, para Ailo investe ba iha setór nuu ne'e, hahú oinsá komesa halo pemangkasan ka híbrida, revitalizasaun, revitalizasaun ba nuu sira-ne'e, hodi komesa, mas ha'u nuu ida ne'ebé ke idade labele to'o 10 anos, nia tenke 5 a 3 anos mai kraik ne'e, bele ita kolleita, bele kuda. Kolleita ona ne'e para sira hato'o sira-nia programa ida ke ne'ebé ke di'ak, servisu hamutuk ho setór privadu sira, momentu ne'ebá ho setór privadu akompaña kedas ba iha ne'ebá, ami diskute kona-ba ida-ne'e oinsá atu. Ida seluk, maka kamii, Lospalos mós riku ho kamii ne'e. I la'ós ida-ne'e de'it, kelapa sawit mós bele moris iha Lospalos. Agora, ne'e presiza investimentu. Sé mak atu investe? Ida-ne'e mak ohin ha'u dehan katak regulasaun ne'e, lei ne'e tenke klaru kona-ba estatutu rai sira-ne'e ne'e. Ita tenke rezolve uluk estatutu rai ne'e. Kuandu estatutu rai ne'e ita rezolve ona, tuir fali, infraestrutura báziku, estrada sira-ne'e. Kuandu ita rezolve ona, ha'u fiar katak investimentu bele. Mak hakarak investe. Investe iha munisípiu Lautém. Ho ita-boot nia planu di'ak sira ne'ebé ita-boot hakarak dezenvolve Lautém. No ita-boot, iha parte ida ita-boot husu setór privadu mós atu envolve. Karik, depois de ida-ne'e, setór privadu sira karik balun oras ne'e hasoru ona ita-boot atu ko'alia kona-ba saida mak sira hakarak investe iha Lautém. Barak. Prezidente, ha'u apresia ho ha'u-nia maun, Prezidente Kámara Munisípiu, Kámara Komérsiu Indústria, Señór Jorge Serrano, inisiativa ami na'in-rua konversa barak ba Prezidente Kámara Komérsiu Munisípiu Lautém, Señór Fernando, no emprezáriu sira seluk-seluk. Até à data, husi internasionál ninian komunika ha'u, mas ha'u seidauk hasoru sira tanba ita tenke husu lisensa ba iha nasionál husi Ministériu Estatál. Maibé sira iha komitmentu, hanesan Ailo, parseiru dezenvolvimentu sira, Ailo, UNICEF, Ailo UNDP, IOM, mai fali JICA ho KOICA, hasoru ona ha'u. Sira iha komitmentu para atu servisu hamutuk ho governu, dezenvolve munisípiu Lautém. I ohin ha'u dehan, bainhira infraestrutura báziku ne'e la'o tiha, regulasaun sira-ne'e la'o ho di'ak, fiar munisípiu Lautém sei avansu liután. La hanesan uluk maun boot sempre alerta ami, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru sempre iha ninia palestra ohin, sempre ko'alia, Lautém oan sira-ne'e hanesan Nossa Senhora iha vidru laran, ne'ebé ke taka an lakohi nakloke, ha'u-nia mandatu agora ha'u hakarak fera vidru ne'e, konvida Lautém oan sira katak tempu to'o ona, hadeer ona ba ita hadi'a ita-nia munisípiu Lautém. Konversa barak ne'ebé ita-boot halo ho prezidente CCTL, no mós emprezáriu sira seluk. Sira-nia preokupasaun saida maka sira hato'o ba ita-boot liga ho investimentu ne'ebé ita-boot dehan sira hakarak atu envolve ho dezenvolve Lautém ne'e? Sira preokupa barak liu mak saida? Sira-nia preokupasaun maka barak liu primeiru lejizlasaun. Lejizlasaun saida kona-ba estatutu rai ne'e. Sertifikadu rai ne'e loos ka lae. Ida-ne'e tenke pembebasan lahan ne'e tenke loos. Segundu, kona-ba pajak. Pajak ne'e. Taxa. Taxa. Terseiru, kuandu taxa ne'e la'o ona, sertifikadu tanah ne'e, rai ne'e loos ona, taxa ne'e la'o di'ak ona, sira pun. I terseiru, apoiu orsamentu. Ne'e mak espera katak nonu governu konstitusionál ne'ebé lidera husi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão iha komitmentu para atu harii Banku Dezenvolvimentu Nasionál ne'e para atu apoiu setór privadu sira, fó kréditu ba setór privadu sira ne'e realiza. Ha'u fiar katak setór privadu nasionál ne'ebé eziste hela iha ita-nia rai bele kompete ho investór internasionál sira. Além de setór agrikultura, área produtiva ne'ebé bele apoiu reseita ba kofre estadu ida maka Lautém. Durante ita hatene katak Lautém mós iha nia área potensiál barak iha área turizmu, liuliu hanesan ikon balun ne'ebé agora ne'e hanesan mundu tomak koñese. Oinsá ho ita-boot nia mandatu, karik ita-boot nia mandatu ne'e, saida maka ita-boot sei halo hodi dezenvolve fatin turizmu sira ne'ebé oras ne'e sai hanesan ikon Timor-Leste ne'e iha mundiál ne'e? Obrigadu. Pergunta ida ne'ebé ke ha'u gosta. Ha'u sempre ko'alia iha fatin-fatin katak munisípiu Lautém nia potensiál ida boot mak agrikultura, peskas, pekuária, florestál, no mós turizmu. Turizmu. Turizmu iha munisípiu Lautém ne'ebé ke Servisu Munisipál Jestaun Merkadu i Turizmu rejista, ita iha 165 sítiu turizmu, inklui turizmu rezisténsia, turizmu kulturál, turizmu praia, komunitáriu, no ekoturizmu. Ida-ne'e rikusoin munisípiu Lautém nian. Foin daudauk ita halo workshop nasionál ida ba loron tolu kona-ba Parke Nasionál Nino Konis Santana. Tanba iha Parke Nasionál Nino Konis Santana ne'e iha laran ne'e sítiu turístika barak maka iha laran. Tanba ne'e maka ami agradese ba Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peskas no Florestál, ne'ebé ke organiza workshop ida-ne'e, hodi konvida reprezentante UNESCO nian iha Indonézia, no mós peritus husi Badan Riset Nasionál Inovasaun, Badan Riset Inovasi Nasionál Indonézia ninian, mai ajuda ita atu oinsá ita preenxe dokumentus liuhusi rekizitu sira ne'ebé ke UNESCO presiza atu nune'e iha dia 30 de setembru, iha konferénsia UNESCO ninian iha Xina, ita-nia dokumentus ne'e bele aprezenta iha konferénsia ne'e, ita fiar, ita hein katak Maromak no matebian sira ne'ebé ke mate ba rai ida-ne'e sei tulun ita, Parke Nasionál Nino Konis Santana sei sai hanesan cagar biosfer iha ne'ebé ke rejistadu iha organizasaun mundiál UNESCO nu'udar sítius cagar biosfer iha munisípiu Timor-Leste ninian no mundu. Se ida-ne'e mak akontese ne'e, orgullu boot ida ba nasaun Timor-Leste, ke ita foin daudauk iha ona Tais Timor, mas ita hakarak Parke Nasionál mós sai hanesan rejistu iha organizasaun internasionál ne'e. I ami hein de'it semana rua, ida ou rua nia laran, ha'u ho Ministru Agrikultura sei asina nota entendimentu ida, Ministru Agrikultura sei lori ida-ne'e ba iha Konsellu Ministru, para hetan aprovasaun husi Konsellu Ministru nian, atu nune'e rezolusaun husi Konsellu Ministru ne'e sai nu'udar gia ida, rekizitus ne'ebé ke ita sei preenxe ba iha, hodi submete ba iha konferénsia UNESCO nian iha dia 30 de setembro fulan oin. Oinsá ho Ilha Jaco, tanba Ilha Jaco mós oras ne'e koñesidu, la'ós Timor-Leste de'it maka, timoroan de'it mak koñese Ilha Jaco, maibé iha mundu mós koñesidu, maibé ita haree ba realidade kondisaun atu asesu ba illa ne'e, liuliu kondisaun akomodasaun, kondisaun infraestrutura. Durante ita-boot nia mandatu, saida maka ita-boot atu halo nune'e bele fasilita ka bele dezenvolve di'ak liután área turizmu hanesan Ilha Jaco? Di'ak, Ilha Jaco fatin ida ke potensiál tebetebes ba atu atrai turista sira, tantu turista lokál mós internasionál, la'ós Jaco de'it. Wainhira ita-boot sira bá iha parte Lorehe, ita iha rai-henek mutin ida ne'ebé ke naruk liu, husi Maluruk to'o ba atu ba Iliomar ninian, no mós ba mai fali iha parte Muapiti ne'e, mai to'o Mehara, liuhusi Paicau nia sorin ne'e, mai to'o Veru ne'e, mesak rai-henek mutin de'it. Se ida-ne'e mak ita promove, ita dezenvolve, ne'e sai alternativa ba ita-nia devisa, reseitas Estadu nian selain mina. Ida-ne'e hanesan be reseitas komplementár selain mina ne'e ita bele liuhusi setór turizmu. Ha'u kontente rona, mas depois setór privadu sira mai ko'alia ho ha'u, ita-nia Ministru Turizmu tau orsamentu ona, sei servisu hamutuk ho setór privadu, se la iha mudansa ou se la iha impedimentu ruma, iha dia 7 de novembru, ita sei halo Festival Jaco Island, ba 10 nasoens iha mundu para atu bá partisipa iha Festival Jaco Island ne'e, iha 7 de novembru, tinan ida-ne'e, ne'ebé ke Ministériu Turizmu orsamenta servisu hamutuk ho setór privadu. Informasaun ne'e mai to'o iha ko'alia ona ho ha'u iha munisípiu, ne'e mak ha'u dehan, se la iha impedimentu, la iha mudansa, fiar katak 7 de novembru realiza Festival Jaco Island ne'e para atu konvida nasaun 10 nia investór sira-ne'e ba iha ne'ebá para atu haree. Iha Lautém. Iha Lautém. Para atu haree oinsá, sira haree oinsá para atu ita dezenvolve setór turizmu iha munisípiu Lautém. Liuliu iha praia de Valu, Jaco no turista praia sira seluk-seluk. Atu dezenvolve setór sira ne'ebé ita hakarak ne'e presiza rekursus umanus ne'ebé kualifikadu. No presiza rekursus umanus ne'ebé kualifikadu, edukasaun mós sai hanesan fatór importante atu kontribui ba produsaun rekursus umanus sira-ne'e. Iha Lautém iha eskola bázika 66 no eskola sekundária no mós tékniku vokasionál. Durante ita-boot nia mandatu, observasaun jerál saida maka ita-boot halo ona ba kondisaun eskola sira-ne'e, nune'e bele prodús ita-nia timoroan sira ho kualidade em termos iha área edukasaun ne'e? Sin, durante ha'u-nia mandatu, saida mak ha'u haree iha aspetu edukasaun ninian. La'o di'ak, mezmu ke infraestrutura balu ne'ebé ke ita presiza halo reabilitasaun no hadi'a, em termos de ensinu la'o di'ak. Tanba ne'e maka ba oin, liuhusi Ministériu Superiór, Ensinu Superiór, ita fó ona, distribui ona rai hamutuk 10 hectares ba Ministériu Ensinu Superiór atu konstrui Politékniku Hotelaria no Turizmu iha munisípiu Lautém ne'ebé planu sei konstrui iha tinan oin. Maibé aula halo ona iha Novembru tinan ida-ne'e, ita sei loke aula ba 50 alunus, 50 estudantes, iha SMA sekundária, eskola sekundária Nino Konis, eskola báziku Nino Konis Santana, ninia aula, edifísiu, edifísiu, nia aula haat maka ita sei utiliza ba 50 estudantes atu hein konstrusaun ne'e la'o remata, estudante sira-ne'e muda kedan ba iha Politékniku Turizmu i Hotelaria ne'ebé ke tinan oin sei konstrui. Ida-ne'e signifika saida? Para ita atu komesa aumenta rekursus umanus. I Ministru Ensinu Superiór iha ami-nia enkontru mós sei haruka ema 12 ba iha rai-liur, ba iha Malázia ho iha Tailándia, para atu halo estudus ba majistradu ninian, atu nune'e bele sai nu'udar manorin-na'in fila fali mai hanorin ita-nia estudante sira iha Politékniku Turizmu no Hotelaria iha munisípiu Labu ne'ebé ke ita sei konstrui iha tinan oin. I governu lokál liuhusi autoridade munisípiu distribui ona rai hamutuk 10 hectares ba projetu refere. Oinsá ho kondisaun eskola sira ne'ebé oras ne'e dala barak sai problema, sai preokupasaun públiku liuliu ita-nia inan-aman sira preokupa liu kona-ba kondisaun infraestrutura no mós rekursu umanu liuliu profesór sira atu hanorin ita-nia estudante sira, depois de akontese mudansa rekrutamentu profesór sira-ne'e afeta mós ba ita-nia prosesu aprendizajen iha Lautém. Oinsá prezidente autoridade nia akompañamentu kona-ba situasaun ne'e iha Lautém? Sin, tanba ne'e maka liuhusi Ministru Administrasaun Estadál fó orientasoens ba prezidente autoridade sira katak labele halo atu tau orsamentu ba iha kapitál dezenvolvimentu. Iha planu asaun anuál 2025 atu halo reabilitasaun ka konstrusaun uma ba profesores sira, no uma ba médiku sira iha setór saúde. Tanba ne'e iha munisípiu Lautém ita tau ona orsamentu ba kapitál dezenvolvimentu nian iha PAA 2025 atu konstrusaun no reabilitasaun uma ba profesór sira no médiku sira iha kada iha rurál. Ne'e la'o para ita iha, ita-nia profesór tanba ita labele profesór Lautém, por ezemplu, nia mehara-oan nia tenke bá hanorin nia mehara, ne'e labele. Ba oin edukasaun ne'e labele hanesan ne'e. Tanba ne'e mak ita hanoin katak se ita hakarak husi rai seluk, husi munisípiu seluk, hakarak mai hanorin ita-nia oan sira iha eskola ne'ebé, entaun infraestrutura ita tenke kria, liuliu sira-nia fatin para sira bele hela, mas provizoriamente Ministériu Edukasaun husu ba ami, atu ami sosializa ba ita-nia inan-aman sira. Por ezemplu, ita-nia profesór sira, ita-nia manorin-na'in sira ne'ebé ke mai husi munisípiu seluk, ne'ebé ke destakadu ba iha munisípiu ne'ebá, ba iha postu administrativu, ba iha suku ne'ebé ke eskola iha, ba ita iha munisípiu Lautém ne'e, komunidade bele fasilita sira-nia fatin, sira-nia uma, nu'udar sira kos ka, ou sira-nia kuartu ruma para profesór sira-ne'e bele hela, bele hela bá hodi hanorin ita-nia oan sira, ita-nia sobriñu sira, ita-nia alin sira, hodi hetan edukasaun ida ne'ebé di'ak. Ida-ne'e maka ita-nia planu. I ha'u fiar katak ida-ne'e, orsamentu ida-ne'e ha'u sei defende iha Komisaun Revizaun Orsamentál ba planu asaun anuál 2025 nian atu oinsá konstrusaun uma ba profesores, ba médiku sira-ne'e, tenke la'o para atendimentu públiku liuhusi setór edukasaun no setór saúde bele la'o di'ak to'o iha nivel área rurál sira. Ba tinan ida-ne'e, liuhusi projetu PDIM ne'e, ka Programa Dezenvolvimentu Integradu Munisipál ne'e, karik liuhusi orsamentu ne'e konsege reabilita ka konstrui eskola balun liuhusi implementasaun PDIM ne'e rasik? Sin, ita reabilita eskola haat. Eskola rua iha Leusari, eskola ida iha Leusari iha postu administrativu Lautém, eskola ida iha Ligidiga, ne'e mós iha postu administrativu Lautém, i eskola ida reabilitasaun iha Kuluhun, postu administrativu Lospalos Vila. I Ministériu Edukasaun liuhusi nasionál mós komesa halo tenderizasaun loke ona ba konstrusaun uma eskola rua iha suku Wairoke, postu administrativu Luro. Oinsá ho setór saúde rasik, liuhusi PDIM ne'e, no implementasaun PDIM ne'e konsege reabilita ka sentru saúde ka postu saúde sira. No oinsá ita-boot nia akompañamentu liuhusi problema ne'ebé oras ne'e akontese hanesan falta ai-moruk, falta ekipamentu sira ne'ebé sentru saúde sira ka ospitál sira enfrenta hodi fó atendimentu ba ita-nia pasiente sira. Iha munisípiu Lautém la iha problema ida, la kestiona kona-ba falta ai-moruk. Ai-moruk ne'e iha. Ai-moruk ne'e iha. I ha'u sempre alerta ba ha'u-nia diretór servisu munisipál sira. Liuliu diretór servisu munisipál saúde, diretór servisu munisipál edukasaun, tanba fatór rua ne'e, kuandu nasaun ne'e la'o ba oin, ninia sidadaun tenke sehat. Sin. Saudavel. Kuandu nia sidadaun saudavel, nia tenke matenek liuhusi edukasaun. Tanba ne'e maka ha'u husu ha'u-nia servisu munisipál rua ne'e, edukasaun ho saúde, sira tenke hatudu sira-nia prestasaun de servisu, dezempeñu de servisu ida ne'ebé ke di'ak no kualifikativu. Iha setór saúde, iha PDM ita halo reabilitasaun postu saúde iha Iliomar, Naisalobo, ida tan ita halo reabilitasaun sala mortuáriu emerjénsia iha sentru saúde Lospalos Vila. Iha PAA 2025, ita sei tau prioridade ba iha sentru saúde ninian ida iha sala emerjénsia iha Mehara, iha postu administrativu Tutuala, no mós ida iha Luro. Ida-ne'e ita tau ona iha PAA. Depende ami. Mai iha crop. Iha crop ne'e ami atu defende oinsá para be maun boot, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru hanoin ami, aprova ami-nia orsamentu, ha'u fiar katak, tanba ami PAA 2025 ami tau totál por orsamentu 12 juta. Husi kategoria lima ne'e, ami tau PAA 12 juta ba 2025 nian. Oinsá konstrusaun postu administrativu balu ne'ebé oras ne'e foin sai, postu administrativu hafoin mandatu governu, la sala governu ida-ne'e, governu kotuk, governu ida liubá ne'e. Oinsá sira-nia infraestrutura rasik liuliu edifísiu? Ha'u haree kona-ba edifísiu ba postu administrativu neen, lima, aumenta tan postu administrativu foun Lorehe, agora neen, la iha problema. Postu administrativu Lorehe nu'udar postu foun ita halo konstrusaun remata ona, 100% ona. Falta de'it maka iha laran ne'e ekipamentu hanesan meza, kadeira, no komputadór, i ha'u ko'alia ona ho Sua Exelénsia Ministru Estatál, i tempu badak Ministériu Estatál sei fornese ekipamentu ba iha postu refere. Ne'e besik utiliza ona? Besik utiliza ona. Ita utiliza ona. I administrasaun la'o hela, la'o ho di'ak, ne'e ba sentru, ba administrasaun postu sira-ne'e, ba iha, la iha kestaun, só ke ita menus rekursu. Rekursu ne'e saida, tanba lei ne'e maka saida. Lei, por ezemplu, iha postu administrativu ida, ne'e iha seksaun haat. Administrasaun, finansas, planeamentu, ne'e komunitária. Agora, ne'e tenke labele grau E, labele, tenke ne'e grau C ho grau D. Minimal grau D, level 3, minimal. Agora ne'e ita atu buka iha ne'ebé. Ne'e mak ha'u konvida, liuhusi entrevista ida-ne'e, dala ida tan, ha'u konvida ba Lautemoan sira iha Dili. Tempu to'o ona fila dezenvolve, dezenvolve ita-nia munisípiu Lautém. Tanba ami presiza rekursu, ita hamutuk, hadeer hamutuk, dezenvolve ita-nia munisípiu. Oinsá ho reabilitasaun hanesan estrada husi Liurai to'o Bauru ne'e, nia progresu oinsá, no mós konstrusaun muru hale'u edifísiu administrasaun munisípiu Lautém, no rezidénsia ba administradór. Rezidénsia administrasaun autoridade munisípiu ne'e tama ba pakote hamutuk konstrusaun administrasaun postu administrativu Lorehe, ho tan edifísiu Diresaun Munisipál Planeamentu nian iha administrasaun autoridade. Agora ba PDM 2024 nian, ita la'o daudaun, progresu balu atinje ona 25%, balu ona 30%, kona-ba kampu. Iha kampu 20 de Maio nian iha Lospalos Vila, ne'e mak bolu Lapangan Merdeka ne'e, ita konstrui ho orsamentu 308 mil, 308 ribu, ne'e kampu, reabilita kampu ne'e hamutuk konstrusaun foun ba kampu multifunsaun, basket ho voli i futsal iha laran, inklui muru hale'u ho valeta. Ida tan konstrusaun estrada husi Iliomar 1, Iliomar 2 ne'e UNDP ninian. Bee iha Lorehe. Dada bee iha Lorehe, konstrusaun foun ba edifísiu Diresaun Nasionál Transporte i Telekomunikasaun. Ne'e musi tahu. Reabilitasaun ba ponte Sikalu, iha bee moris antes dalan atu ba merkadu nian ne'e, ne'e ita konstrui tiha, ita destrui, ita harii konstrusaun foun. Barraka merkadu ho tipu de barraka i reabilitasaun merkadu tuan iha postu administrativu Luru, dada bee iha suku Wailari no postu administrativu Luru, ne'e mós ita la'o ona. Hadi'a ponte, reabilita ponte iha dentro de Daudere ho Iliomar nia, ou Daudere ho Luru ninia klaran ne'e, ne'e mós ita konstrui. Uma rua hanesan ohin dehan eskola iha Serelau, iha Kuluhun, iha Liriga, ida tan armazén ba STAE, tanba durante ne'e STAE nia fatin laiha para atu tau dokumentu sira-ne'e, ita komesa konstrui, hamutuk projetu 15, inklui projetu UNDP nian tolu, i agora ida tan maka ita uza poupansa orsamentu munisípiu nian ne'ebé ke free hela, free hela ne'e ita utiliza ba konstrusaun uma lee Zia Balka ne'ebé ke sai nu'udar ikon munisípiu nian no ikon nasionál. Ne'ebé ke konstrusaun ne'e sei iha laran mós ruang terbuka hijau ka taman, jardín, no air mancur i parkiran mós. Ya, i ha'u fiar katak konstrusaun ne'e la'o, ita komesa hetan reseitas através de distribuisaun, tanba ita sei fa'an karcis sé mak mai, parkiran komesa selu. Funsiona. Tanba kestaun tempu, ikus liu, ba tinan ida-ne'e, ba tinan 2024, Parlamentu Nasionál konsege aprova millaun 7 ba munisípiu Lautém. Ninia ezekusaun, taxa ezekusaun mais ou menus to'o oras hira, to'o oras ne'e hira no ikus liu maka planu prioridade Lautém nian liuhusi proposta orsamentu ba tinan 2025 nian. Sin, obrigadu. Ba PA 2024, taxa ezekusaun munisípiu Lautém sai primeiru lugár nivel munisípiu. Ita atinje 79% iha dia 12, dia 9 fulan ida-ne'e. Ita tama ona 79% taxa ezekusaun. Orgullu boot. Ne'e enkoraja ami para ami bele servisu nafatin para atu ezekusaun orsamentu bele la'o di'ak. I ita espera ba PA 2025 nian. Ho orsamentu ne'ebé ke ami tau, ho prioridade ne'ebé ke ami tau, ba 16 projetus. iha kapitál dezenvolvimentu ne'ebé ke ami sei defende iha CRO, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru bele hanoin ami para aprova ami-nia orsamentu ne'e. I iha ne'ebá mós, ita-boot sira labele han, ami tau mós ba kapitál infraestrutura. Ami tau 13 jutas ba infraestrutura ninian. Ne'e liuhusi fundus infraestrutura. Ya, atu ba konstrusaun estrada. Estrada sira. Ami tau iha ne'e, mas ne'e kompeténsia nasionál nian, mas ami munisípiu tau para ami diskute ida-ne'e. Para nasionál karik hakarak halo dezenvolvimentu iha munisípiu, ami iha planu ona, ami-nia programa mak ida-ne'e. Ne'ebé labele iha dobel orsamentu, mas ita ajusta ba. Ne'ebé ami mai ho PAA 2025, ne'ebé ke ami ko'alia kona-ba kapitál dezenvolvimentu, ami mós tau kapitál infraestrutura. Ida-ne'e. Oke. Ida-ne'e maka entrevista eskluziva ne'ebé Ajénsia Tatoli halo ho Prezidente Autoridade Munisípiu Lautém, Señór Melio de Jesus, ne'ebé marka prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli hodi fó sai ba ita-boot sira, ba públiku, liga ho planu saida maka nia sei halo durante ninia mandatu hodi dezenvolve munisípiu Lautém. Ne'e hanesan ohin ita akompaña katak iha nia apela ba munisípiu, apela ba Lautém oan sira atu kontribui ideia ka kontribui rekursus umanus, nune'e bele servisu hamutuk hodi dezenvolve Lautém ida di'ak liután, tuir vizaun ne'ebé hanesan prezidente dehan katak modernu no inkluziva. Nune'e lori ekipa ne'ebé servisu ba entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian, ha'u Agapito dos Santos, hato'o loron di'ak i adeus.